Tersinden 20 ilmek ördüm. Bu tarafta da aynı şekilde 24. ilmekten dönüşle başlayacağız. 20 taneyi ördüm. 21, 22, 23. İpimi diğer tarafa alıyorum. 24. ilmeğim dönüş ilmeği. Geri dönüyorum. Bu yönde yaparken bakın şu ilmeği boşaldım. İpim bu tarafta. Hatta şöyle de yapabiliriz. İpimiz bu tarafta. İlk ilmeği boşaldım. Buradaki ilmeğin üstüne şöyle ilmek dolayarak geri dönüş yapıyorum. Bu yönde ilmeklerin etrafına çevirmedim çünkü tersten ördüğümüz için delikleri kapatmak için bu yöntem daha iyi oluyor. Bu tarafın geri dönüşlerini de bu şekilde yapacağız. Şimdi 24. ilmekten geri dönüş yapmıştık. Şimdi de 20. ilmekten geri dönüş yapacağız. Yani 19 tane örüyorum. 1 2 19 ilmek ördüm. 20. ilmeğimi boşalıyorum. İpi diğer tarafa çevirdim. Tekrar geri döndüm. Şimdi bu boş aldığımız ilmeği yine boş olarak geçiriyorum. Diğer ilmeği öreceğim. Aynı anda bunun üstüne ip dolanmış oluyor. Bakın şu şekilde. Devam ediyorum. Şimdi 16. ilmekten geri dönüş yapacağız. Yani 15 tane ilmeği örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. ilmeğimi boş olarak aldım. İpi diğer tarafa çeviriyorum. Tekrar buradaki ilmeği boşalıyorum ve örmeye başlıyorum. Buradaki ipimiz zaten boşaldığımız ilmeğin üstüne dolanmış oluyor. Ee, 16'dan geri dönüş yaptık. Şimdi de 12. ilmekten geri dönüş yapacağız. 11 tane örüyorum. On ikinci ilmeğimi boşaldım. Geri dönüyorum. İpi kendime doğru çevirdim. Buradaki ilmeği yine boşalıp
yanındaki ilmeği örmeye başlıyorum. Tekrar arka tarafa geldik. Şimdi 8. ilmekten geri dönüş yapacağım. Yedi ilmek ördüm. 8.'yi boş alıp ipimi diğer tarafa çeviriyorum. Yine ilk ilmeği boşaldım ve buradaki 7 ilmeğimi örüyorum. Son bir dönüşümüz kaldı. 8 ve şimdi 4. ilmekten geri dönüş yapıp dönmelerimizi bitirmiş olacağız. Üç ilmek ördüm. 4. ilmeğimi boşalıyorum ve ipi diğer tarafa çevirdim. Yine ilk ilmeği boşaldım. Ve buradaki 3 ilmeğimi ördüm. Artık geri dönüşlerimiz tamamlanmış oldu. Şimdi sıranın başına kadar ters örgü olarak geleceğiz. Fakat gelirken buradaki döndüğümüz ilmekleri beraber alacağız. Üç ilmek ördüm. Bakın 4. ilmeğimizin üstünde ip dolanmış vaziyette. Bu ikisini beraber alıyorum. Tekrar arada 4 ilmeğimiz var. 3 ilmeğimiz var. 4. ilmeğimiz, bakın şöyle üstünde ip var. Bu ikisini beraber. Her 4. ilmeklerimizde böyle çift kat ilmek var. Onları beraber alıyorum ki öbür tarafta deliğimiz oluşmasın diye. Bakın şu dolanmış ilmeklerin ikisini beraber örüyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimizi devam edelim. Şimdi ön yüze geldik. Bakın şu aralardaki dönüşlerimiz, bu tarafında dönüşleri bu şekilde. Yani hiç boşluk olmadan bütün ilmeklerimizi kapattık. Şöyle bir omuza doğru yükseltimiz oldu. Şimdi yakamızı kapatmadan önce alttaki lastiğimiz 2 ters 2 düzdü. Buraya da böyle 4 sıra 2 ters 2 düz lastik kuracağız ve yaka kısmımızı bitirmiş olacağız. 1 2 düz ördüm, ipi çeviriyorum. 2 ters. Tekrar ipimi çevirdim. 2 düz, 2 ters. Yani artık geri dönüşlerimiz bitti. Tamamen bütün ilmeklerimizi 2 ters 2 düz lastik olarak örüyoruz. Buradaki kalınlık
İstediğiniz kalınlıkta, yani çok fazla kalın olmayacak şekilde, ben 4 sıra yapacağım ama 6-8 sıra da yapabilirsiniz. Yakadaki lastik kalınlığı istediğiniz ebata yapabilirsiniz şu şekilde, ama 4 sıra çok uygun oluyor. Çok fazla da uzatmayın. Bakın bu şekilde. Şimdi bu birinci sıramız. 2, 3, 4 sıra örelim. 5. sırada kesmesini yapalım. Yakadaki 2 ters 2 düz lastiği de 4 sıra ördüm. Bakın şu kol evi genişliğimiz 22 santimi biraz geçti. 22,5 falan. Yani bu santim 22 santim 23 santim kol evi için yeterlidir. Ona göre mesela daha aşağıda dönmeye başladıysanız şuradaki lastik kısmını uzatabilirsiniz. Bu şekilde bitirdik. Şimdi dümdüz ters ters düzü düz olarak bütün yakayın kesmesini yapacağız. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğim düz olarak ördüm ve arkadaki ilmeği geçiriyorum. 2 tane ters ilmeğim, tersi ördüm. Bakın şuradaki ilmeği bunun üstünden geçiriyorum. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Arkadaki ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden geçiriyorum. Düzleri düz olarak ördüm ve geçiriyorum. Hep ördüğüm ilmek şişimde kalıyor. Ters ilmeklerimizi de ters örüyoruz. Arkadaki ilmekten geçiriyoruz. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde evet, kesme işlemimiz de bitti. Bakın şu yakanın tam ön kısmı dümdüz kesmiyoruz arkadaşlar kayık yakasında, yoksa şu kısım boğazımıza dayanır. Yani şurası dümdüz olmayacak. Hafiften şöyle bir oyuntu verdik geri dönüşlerle. Aslında düz kesme gibi görünüyor fakat oyuntumuz var. Şimdi burada eminim en çok sayılar konusunda bana soru gelecek. Benim ilmeğim 58 ilmek kalmıştı. Ortada 10 ilmek ayırdım yaka için. Bunu ilmeğiniz çok fazla olabilir. Önce yakadaki kaç ilmek yapacaksanız, mesela şu arayı ipinizin sayısına göre 10, 12, 15 olarak önce yaka sayınızı hesaplayacaksınız. Ortada bıraktığınız sayıdan sonra kalanı 2'ye böleceksiniz. Mesela ben burada 24 ilmeğim vardı. 4, 4, 4, 6 kere döndüm. Sayınız fazlaysa bunu 5, 5, 5 olarak yapabilirsiniz. 6, 6, 6 olarak yapabilirsiniz. Veya ipiniz daha kalındır, 3, 3, 3 olarak geri dönüşleri yapabilirsiniz. Önemli olan bu yakadan sonra sağda ve solda en az 5 veya 6 kere geri dönüş yapmak. Yani o sayınıza göre bu geri dönüşlerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir parçamız bitti. Kayık yakada ön ve arka parçamızda yaka oyuntularımız aynı şekilde olacak. Ben aynı sayılarda başlayacağım. Aynı şekilde bir parça daha öreceğim. Bakın yaka oyuntumuz hiç buralarda deliklerimiz de yok. Gayet muntazam şekilde tamamladık. Şimdi diğer parçayı da tamamlayıp kolu örmeye geçelim. Kol için 28 ilmek attım. Yine öndeki kadar lastiğimi ördüm. Şimdi kolda artırarak gitmeyeceğiz. Sadece ilk sırada bir artırma yapacağız
ve öylece düz olarak devam edecek. Şimdi 28 ilmeğimiz var. İlk ilmeğimi boşaldım. İkinci ilmeğimi bir arkadan bir de önden örüyorum. Yani bir ilmekten 2 ilmek çıkardım. Bu aradaki bütün ilmeklerimizi bu şekilde bir ilmekten 2 ilmek çıkartarak sayımızı aşağı yukarı 2 katına çıkacağız. Önce arkadan örüyorum. İlmeği çıkarmadan bir kere de önden. Eğer bunda zorlanırsanız şöyle şu ilmeğin dibinden hemen ilmek alarak da artırma yapabilirsiniz. Yani hiç fark etmiyor. Önemli olan buradaki ilmekleri artırmak. Dediğim gibi bir önden, bir arkadan veya dibinden alarak bu aradaki ilmeklerin hepsini 2 katına çıkacağız. Sonda bir ilmeğimiz kaldığı zaman onu tek örüyorum. Toplamda 28 ilmeğimiz vardı. Şu anda şişimizde 54 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bu sıranın tersini gelelim. Yani buradaki 54 ilmeğimizin hepsini ters olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Şimdi ön yüze geldik. Renk sıralamasını aynı ön ve arka parçadaki gibi yapıyorum. Yeşil ipe bağlıyorum kenarına. 20 sıra örmüştük. Yani 19 sıra örüp 20. sırada renk geçişi yapmıştık. Aynı şekilde kol parçalarını da aynı sayılarda renk sıralamasını da aynı şekilde yapacağım. Yeşil ipi bağladım. Ve 19 sıra bu rengimizle devam ediyorum.
Şimdi ben diğer kolu ördüm. Onu göstereyim size. Lastikten sonra hemen artırma yaptık. 54 ilmeğe çıktık. Yeşil ve 19. sırada sarıyı takarak kreme geçtim. Tekrar tarçın rengi koydum. 10 sırada krem rengiyle ördüm ve buradaki 54 ilmeği düz olarak ve rahat bir şekilde, yani çok sıktırmadan kesmesini yaptım. Şöyle bir santim olarak vereyim. 51,5 santim olmuş kol boyum, ama kol boyu tamamen kendi kolunuza göre daha kısa veya daha uzun olabilir. Bu şekilde kolu da bitireceğiz. Aynı renk tonlamasında dikişlerine geçeceğiz. Şöyle yine de şablonda bir kere göstereyim. 28 ilmek başladık. İlk sıra hemen artış yapıp 54 ilmek olarak sayımız oldu. Bu 54 ilmeği kol boyumuz olana kadar devam ettik ve düz şekilde de kestik. Şimdi kazağımızın dikmesine geldi. Bakın bir tarafını diktim ben şu şekilde. Şimdi bu tarafını da beraber dikelim. Kazağımızın tersini çeviriyoruz. İki, 4, 6, 8, 10, 12 ilmeği. Ben sadece 12 ilmeği dikeceğim. Ama eğer siz daha kapalı yaka istiyorsanız biraz daha dikebilirsiniz. Şuraya bir işaret koyuyorum. Diğer parçayı alıyorum. Aynı şekilde orada da 12 tane ilmek. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şuraya şöyle bir işaret koyuyorum. Sadece şu arayı dikeceğiz. Tığ numaramda 4. 3,5-4 numaralı tığlarla dikebilirsiniz. Veya iğne ile dikebilirsiniz. Şimdi bu kısımda şu ilmeklerimizin karşılıklı gelecek şekilde şuradaki düz ilmeklerle karşı tarafındaki düz ilmekler birbirine tam şu şekilde denk getirerek dikersek, ön tarafı çevirdiğimizde bunlar birbirini takip ediyormuş gibi görünecek. Evet, şu iğnemizi çıkaralım. Aynı anda da şu ipimizi saklayalım, çünkü çok fazla iplerimiz var. Hemen yaptığımız örgünün iplerini saklayarak şöyle arkaya doğru evet, omuz kısmının dikişini tamamladık. Şimdi kol dikimini yapacağız. Şöyle omuz kısmı tam ortada tutuyorum. Daha sonra kol parçamızı alıyorum. Tam orta noktasını buluyorum. Orta noktasına, şu omzumuzun ortasına gelecek şekilde yine şöyle bir işaret koyuyorum.
ki dikerken kayma yapmasın diye. Ve bu kolumuz, şurada kestiğimiz yer vardı. Yer belirtmiştik. Oraya kadar denk geliyor. Bakın şu şekilde. Bu tarafı da diğer kesme yaptığımız yer vardı. Orayı tam tutuyorum. Şu kolumuzu birleştiriyorum ve oradan dikmeye başlayacağız. Önce bir tane sık iğne ile sabitledim. Şöyle parçamızı karşılıklı tutarak tığ ile dikişini yapıyoruz. Dediğim gibi bunu siz iğne ile de yapabilirsiniz. Bu tığla dikerken dikkat etmeniz gereken nokta şu: ilmeğimizi çok fazla sıkmadan, biraz çok fazla da gevşek olmayacak çünkü ayrılıyor. Şu şekilde karşılıklı getirerek dikiyorum. Şurası tam orta noktamız arkadaşlar. İşaret koyduğumuz yer. Şimdi işaretimi çıkardım. Tam omuz kısmına geldik. Burada da aynı şekilde şöyle tam karşılıklı getiriyorum. Şöyle bir arka tarafına bakalım. Ve kolun omuz dikişini şimdi tamamlayalım. Beden dikişine geçelim. Evet, kolu bedene birleştirdik. Şimdi ister bedene devam edin, isterseniz kolun dikişine şöyle karşılıklı bedeni denk getiriyorum. Buradaki çizgilerin şöyle tam birbirine denk gelecek şekilde tutarak kaymasın diye şöyle şuradan tutuyorum. Önce krem rengi kısmımızı dikiyorum. Son bir tane krem ipimiz var. Dikiyorum ve burada ipimi şöyle kilitliyorum. Artık tarçın renkli ipimizle dikeceğiz geri kalan yeri.
Ve hemen bu ipi şöyle arkaya doğru saklıyorum. Ve şurada bağlı olan krem rengi ipimiz var. Onu da aynı şekilde şöyle krem rengine doğru yürütüyorum. Şimdi burada tarçın renkli ipimizi işi bittiği zaman böyle uzunca dikmek için pay bırakmıştık. O ipi alıyorum. Yine bu çizgilerin şöyle karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde tutuyorum. Bu kısmı da kendi rengiyle dikiyorum. Şöyle bir kere bir sabitliyorum. Daha sonra böyle karşılıklı burayı da tarçın kısmında dikişini tamamladık. Hemen buradaki ipi de yine arkaya doğru şöyle saklıyorum. Ve şurada bir ip daha var. Yine onu da aynı şekilde yine krem rengine geldik. Bu kısmı da kremle dikeceğiz. Yeşil kısmı yeşille, lastik kısmında yine krem renkli ipimizle dikeceğiz. Buradaki sarı renkli ipleri de şöyle karşılıklı birbirine bağlıyorum. Bu sadece bir sıra, iki sıra olduğu için bunları dikmedik. Buradaki ipleri bağlamıştım zaten. Onu da keselim. Şimdi burayı kremden, burayı yeşille ve diğer lastik kısmında yine kremle dikerek bitireceğiz. Ben diğer tarafı diktim şu şekilde. Kol altlarını da aynı şekilde renklerini denk getirerek dikeceğiz. Şimdi dikişinin bitmiş halini bir göstereyim. Bakın bu çizgileri mümkün olduğunca birbirine denk getirerek aynı şekilde tamamlayın. Kol altı da bu şekilde. Diğer tarafında dikişlerini tamamlayınca bakın yakamız da şu şekilde. Dediğim gibi buradaki açıklığı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Diğer tarafında dikişi bitince kazağımız bitmiş olacak. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.